Rahnwet nan Pohnpei. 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 I iang kaselehlie reket koaros patohwan nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse wei rek kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Eri ia mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse nan ansou kiset, e konehng mehlel I en weliankitdi oh tiengki wia aht tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso kan Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr en pil doke sapwellimatail kepina en wehin Pohnpei, keriaun kepina, Speaker, Vice Speaker oh towe kan koaros nan tehn Pohnpei Legislature. Wauneki sounkopwung lapalap, samworo lapalap, tohndoadoahk sarawi kan nan pelien lamalam kan koarusie nan wehin Pohnpei, oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimanki ansou mwahu pwe kitail en pil ehu ketin kasamwo Isohla de Mister PJ Obispo, me wia Public Relation Officer sang Pohnpei Utilities Corporation de PUC. Ansou kiset pahn patohwan luke ohl kesempwal menet ong nan program en kapehse en ansou kiset, en kak kasalehda ni oaralap ire kesempwal me patohwan nan mehn kair. Ong tungoal ansou. Kalahngan en komwi Program Director. Pwehki ei tungoal patoh pahn patoh ni leng, atail tungoal patoh kan e pahn kipe Pohnpei unsek. I men iang patehng sakaradahn wahu kan me lapwehpwadahr menseng kapw rahnwet. Tiengki tungoal sakaradahn dangken sapwellime en Ihlap, kair kupwuren Ihlap pohn erekiso en Pohnpei ieu. Ei tungoal wahu en pil doke sapwellimahr Isonahnken ko, wauneki sapwellimahr Likend ko, Nahnkeniei ko. Pwehki keieu pil mwehi, I men patohwan kasikir ei tungoal sakaradahn wahu en pil doke sapwellimen Pohnpei keieun kepina, keriaun kepina, pwelehki wahu wet Pohnpei unsek, sang deke palipa patohdahla deke palipa. Rahnwet I patohwan patoh nan wasahn kair pwe I en kak patohwan pahda mehlel sapwellimen Pohnpei palien PUC oh management oh towe kan unsek. Patohier wasa kiset pwe I en kak sakarkihda ire kesempwal ehu me pidada water hookup de wiepen alehdi sahpis en pihl kan sang paliwet. Kalahngan en komwi, Mister Obispo. Eri ia komw doula kapehsehiong tohn wehin Pohnpei rahnwet, kawehwehda ia mwomwen aramas emen e pahn kak iang alehdi sahpis en pihl sang pelien PUC. Kalahngan, kahlap ehu de aramas emen pahn ketido de patohdo ni sapwellimen Pohnpei palien PUC nan Kolonia oh audehda doaropwe ehu de application me pahn kadehde ineng de kupwuren iang ketiki sahpis en pihl sang paliwet. Mwurin application e mwahuier, dahme pahn wiawi mwurin dohsang? Application me audauddahr pahn uhd lelohng ohpis en sahpw kahrepe pwehki keieu en kak dehdehiong palien PUC me aramas meno me sapwenki de ninlimanki pelien sahpw me sahpis wet pahn kolahng. Keriau, ma aramas meno pahn kotehki eh anahn en PUC nan pelien sahpw ehu, aramas meno pahn anahne en alehdi mweimwei sang rehn irail kan me sapwenki pelien sahpw me pohn ire, oh mweimweida wet pahn anahne en mih nan doaropwe pwehn wia mehn kadehde ieu ong inou me mie nanpwungen aramaso oh irail kan me sapwenki de ninlimanki pelien sahpw. Kesiluh, ma aramas meno kin kousoan nan kahngen sahpw kan me mi pahn apwalipen government, aramas meno pahn anahne en dohiong nan ehu kahpw tohrohr, ni eh pahn anahne en alehdi kisin likou ehu me kahdaneki Utility Qualification Certificate. Oh keimwsekla, ma soahng koaros mwahu oh soandier palien doaropwe koaros, aramas meno pahn patohdo ni ohpis en PUC pwehn isehiong paliwet isepen hookup pihl me pato ni uwen talahte limau. Kalahngan. Eri mwurin mepwukat koaros e pwildahr, dahme pahn wiawi mwuri dohsang? Pwehki doaropwe kan e soandier, ih me pahn wia ilekpen doadoahk ong inspector kan en PUC de irail soundawih kan. Irail en kak pwarowei oh dawih wasa me komw pahn katangahwei sapwellime paip en pihl kan, oh kaweidpen kamwarakewei paip kan pahn pil kak kohsangete rehn irail soundawih kan. Oh keimwsekla, soundawih kan pahn kapidolong oaralapen doh wet ong palien pihl, mehlel PUC Water Department, met pahn kasalehda dipwisou kan me pahn doadoahk ong ni water hookup, oh kendohn mwohni ong dipwisou pwukat. Oh paliwet, PUC Water Department, me pahn pwukehdi de schedule-iong ansou de rahn me paip pwukat pahn pousehiong ni paip lap en pihl en PUC. Kalahngan en komwi, Mister Obispo. Komw pil kak sakarehki tohn wehi pak depe miter en pihl kan kin wadawad oh wadawad en mehnia sounpwong. Kalahngan. Ire wet kitail konehng en mwahngihpene pwehki miter en pihl kin wadawad pak ehu nan sounpwong ehu. Oh wadawad kan me alahldi kin kasalehda uwen pihl me kin doadoahkla nan sounpwong en mwowe de sounpwong me ahpwtehn imwseklahr. A dahme kahrehda ekei pak pweinen piling kan kin laudsang ekei ansou? Ire kesempwal ehu met me tohn wehi konehng en mwahngih. Pwehki e konehng en sansal me pweinen pihl nan ansou wet patopato ni tala 2 sent 37 kalon 1. Oh soahng siluh me kin wiewia uwen me emenemen pahn kin kak isehiong paliwet ong epwelpen pihl. Keieu, uwen emenemen ah kin doadoahngki sapwellime da tungoal pihl. Karasepe, kapokon, kamadipw, mehla oh soahng iren kapokon koaros kin kak kahrehda doadoahklahn pihl e laudla. Keriau, ma emen ngehi me tungoalenki kelen pwihk laud, uhdahn kitail koaros mwahngih me kamwakel kehl oh kitail pil kin mwahngih me tohtohlahn pwihk doadoahklahn pihl laud kin anahn. Met pil kin kak elehieng doadoahklahn pihl e laudla. Oh keimwsekla, ohla de lihng kan me pato ni sapwellimatail da atail tungoal paip kan. Petehkpen paip kan kesempwal pwe erein pihl ah wie kusukussang nan paip, sohte lipilipil ma tikitik de laud, kitail en mwahngih me miter en pihl uhdahn pahn wie pirpir de mwekimwekid, met pahn kahrehda wadawad e laud. Oh ehu me sohte me kalap tehk me inenen kesempwal, iei sapwellimatail toilet bowl kan. Pak tohto de pali tohto en toilet bowl kin mie leak nan tank kan. Eri ma pihlo pahn sohte uhdi audaud mwurin flush koaros, miter en pihl pahn pil kin wie pirpir, met pil elehieng doadoahklahn pihl e laud, oh kak kahrehkihong isepe kan kak sipelehla uwen kendo me emenemen kitail sapwellimaniki de kin tungoalenki. Kalahngan en komwi. Eri ia mwomwen ei pahn esehda ma mie leak ni ei paip kan? Ong ni wiepe keieu mwadang oh mengei ong petehkpen paip lihng kan, kitail pahn kin kapiredi de kakunla faucet koaros oh tehk nan miter en pihl kan. Eri ma miter wo wie pirpir ansou me faucet koaros kapirdi, eri met kasalehiong kitail me mie leak wasa kis nan sapwellimatail da atail tungoal paip kan ni tehnpasatail kan. Kalahngan en komwi, Mister Obispo. Komw sawas mahs pwehki tohto peikasalki, pwehki Kalahngan en komwi, Mister Obispo. Eri komw sawas mahs pwehki tohto peikasalki kisinieng me kin miehda nan paip kan, arail kin Kamwakidada mihter en pihl kan oh kalaude pweinen isepen pihl. Mie wiepe paliwet kak en sawaski? Ansou koaros paliwet onohro en kak sawas. Oh wehwe kan me kin pwand wehwehdohn paliwet ong ni ohpis. Oh iet mwomwen sawasen: Ni aramas emen eh pahn tehkada me mie ahng de kisinieng nan eh tungoal paip en pihl kan, en kupwurkalahngan ansowohte wehwehdo pelien pihl ong PUC pwe e pwelpe en wiawi ansou karuwaru. Pwe e de pahn wiahda kerempwulau de ong ehu ansou ma sohte wehwehdo ieu ong sapwellimatail paliwet. Kitail kupwurkalahngan oh dehr kaukaunop de kolokol soangen kisin kahpwal pwukat pwe e dehr kin wiahda mehkot laud mwuhr. Kalahngan, nan irair en ansou wet, e kak dehdehiong wehi uwen tohtohn aramas kan me iang peki sahpis en pihl me patohsang PUC? Rahnwet, uwen tohto me iang ketki sahpis en pihl sang paliwet patpato ni uwen tohto 3,981 de 3,981. Komw kak ekis kawahsang mahs ei tungoal iren kapwunod me mie me pidada isepen pihl, ia mwomwe soahng kan, dahme kahrehda I pahn ise de pwain ahi pihl? Ire kesempwal ehu met me tohn wehi konehng en mwahngih. Kalahngan ong komwi Program Director. Ire wet en kak sansal me isaisen pihl kan kin kohpene pwehn wia tehtehn doadoahk ong palien pihl ong tohn wehi ong ni epwelpen sahpis kan. Keieu, isaiswo en kak dapwundo dipwisoun doadoahk kan me pahn kin anahne en kak kodehwei kupwuren tohn wehi me inengieng sahpis en pihl. Keriau, isaiswo pil kin sawas ong onohnda sapahl en palien pihl kan. Kesiluh, isaiswo pil kin sawas ong palien dihsel ong lioal pwehki misihn me kin kihda pihl kin doadoahngki lioal. Kapahieu, isaiswo en kak alehda winien kamwakel pihl kan nan paip kan. Oh keimwsekla, isaiswo en kak pil isehiong irail kan me apwapwalih paliwet. Kalahngan en komwi Mister Obispo pwehki iren kapehse sansalamwahu kan me pidada water hookup. Eri ia mwomwen atail pahn kairala program en kapehse en ansou kiset, miehte ire me konehng tohn wehi en mwahngih me kalelapak kan sohte lel omw tungoal ansou. Kalahngan, I men pousehte sakarada me mieier oh pahkihda mehlel sapwellimen Pohnpei paliwet oh palien management oh towe unsek oh wia sakaradahn kaping wet ong Pohnpei unsek. Pwehki kupwur mwahu en tohn wehi me poahsoane mwekidweien paliwet en kak kin pah ehuehu kupwur kan ong sapwellimatail paliwet. Kalahngan en komwi oh kalahngan en kupwur koaros. A iei met me keimwseklahr sapwellimatail program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse wehi ire kapw, ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Se patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong nan program en kapehse kesempwal teikan me pahn kin kaunopada mwuhr. Kalahngan oh kaselehlie. Rahnwet nan Pohnpei. Pohnpei. Pohnpei.